Ano sagap mo, sir? Bangros, tamban, lapu-lapu, salmonete, ukon bantalaan, tilapia, luko, sapsap, tambaka kag pasayan. Labas pa sa price ka makita sa baraligyaan. May barato kag medyo mahal presyo sa merkado. Depende man sa klase, basta kay suki markado run man kag may paaman, indi lang magpasobra kay manyadi pa ginansya sa anda man nga bentaha. Kag ginkamusta suki ko dya sa ana nga pwesto, hina gid man bakla nay kapin pa sa kadya nga tiyempo, kag ang katingalahan mga supply nanda bastante, gulpi lang ginlikawan mga isda dya sa Antique. Nga kaangot sa istorya sa baybayon kang Sebaste, ang ginapatihan nga kinalugi kang negosyante, sadya nga parangabuhian para lang may makaun man-an ko nga di kabatyag ang iba nga manggaranon. Irisipun sa tudlo kang alima ang nagabakal kang mga isda sa merkado, umpisa gin-aligar ang peke nga impormasyon, wara't kamatuoran tungod sa mga sugilanun, duro naapektuhan pati ang mga nagalibud kang isda sa dalanun, pandugang paraad sa andang mga kinahanglanun. Amo na lang man gani ra ang negosyo kang iba, mga peke nga balita, ginpaanod nyo pa. Ginpanumdum nyo man daad anay antes nyo raptahun, mga supply ka mga isda naghalin rugya kanamun, rugya sa sur kag Iloilo duro ang mabul-an. Bukut kamo lang may dagat kag may palaisdaan. Kag sa mga nagapadayon nga nagapamaligya, indi magkabalaka, may maabot pa nga biyaya sa kabuhi, duro nga balud gid man maagyan natun kag nakadepende run kung dawihun mo imo handum.